Tribuners diterjang angin kencang pada kemarin malam. Saat ini sedang dibantu proses. Selamat malam Tribuners, bersama saya Tria Wulandari. Inilah update berita terkini yang dilaporkan langsung reporter Tribun Network dari lapangan. Seperti ini kondisi di ini apa ini Pak tempatnya gitu? Ojek. Oh, pangkalan ojek ya. Pangkalan ojek. Ya, ini adalah tempat pangkalan ojek di Desa Tumapel, udah sampean yang terdampak angin kencang. Kondisinya rata dengan tanah. Tribuners diterjang angin kencang pada kemarin malam. Saat ini sedang dibantu proses evakuasi. Kurang lebih ada 6 sepeda motor yang tertimpa bangunan ini. Semi permanen tempat pangkalan ojek. Lokasinya memang berada di tepi jalan raya duduk sampean, Jalan Nasional penghubung Gresik Lamongan. Ya, ini warga dan juga dibantu TNI. Angin kencang ya, menerjang musola, kemudian rumah dan pohon. Demikian saya laporkan dari Gresik, Willy Abraham melaporkan.